Warahmatullahi taala wabarakatuh. Basobok baliak dunsanak basamo ambo di channel IJB, Ibrahim Jambak Bisati. Salam Ajo, salam Piamane. Ha. Oke, dunsanak-dunsanak ambo, baiak itu dunsanak ambo nan di rantau ataupun nan di kampuang, mancari untuangnyo parasaian di rantau atau mancari untuangnyo parasaian di kampuang, yo ndak? Iyolah. Ha, suaro anduang ambo nan tadanga dunsanak, anduang ambo nan masuak doh aja. Sadang ndak mood cek anduang. Anduang ambo gaul lo, yo. Baiak itu dunsanak nan marantau ataupun dunsanak nan masih setia basamo urang gaek di kampuang, semoga selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa Taala. Badan sihaik, rasaki murah, umua panjang, basarato amal yang soleh. Yo, doh? Iyo. Tadanga iyo ikin, eh? Ah, tadanga. Iyo. Sobat ambo di mano pun barado, kini ko ambo sadang ka basungkah samo anduang bidan. Ah? Basungkah. Basungkah. Yo, sungkah namonyo, doh. Sungkah darah. Basungkah darah. Kini ko hari ko, kini hari Salasa, bisuak Rabu. Berarti patang ka baa nak, Duang? Patang Salasa, yo. Bisuak hari ka baa? Iyo kan patang Salasa tu. Salasa malam atau malam patang Salasa. Ah, patang Salasa. Ma patang Salasa itu ka baa? Malam itu malam ka baa? Malam ka baa patang Salasa. Ah, iyo itu tu mah. Kalau di Sungai Sagiak, kalau sanak di Piaman, patang Salasa malam ka baa ko hari pasa ko. Iyo no, nak? Iyo. Jadi, takana dek ambo hari dek rinai-rinai di lua tadi, baiyo awak kanduang. Malam kini ko, kutiko hujan rinai-rinai ko, nan rancak basungkah anduang. Ah, caliak dalam lamari tu, ah, cak anduang. Nampak ado awak Indomie kan. Kacau, eh. Indomie kari ayam seleraku. Jadi, ambo berinisiatif untuk mambuek bumbu Indomie sorang gitu. Ambo agiah dadak dagiang, agiah bawang putiah goreang, ditumih samo bawang perai, samo bawang merah lai. Langsuang disimbuan samo aia, jadi ko jadi, eh. Jadi, dunsanak, kini ko ambo mambuek mi abuih dengan bumbu ala-ala Ajo Ibrahim gitu. Bumbunyo ala-ala Ajo sendiri. Jadi, ado babarapo hal yang harus kito perhatikan untuk menjago kesehatan badan kito setelah dan, sebelum dan sesudah mengonsumsi mi ko, gitu, mi instan. Kan mi instan apo ko ndak? Sabalun mengonsumsi mi instan ko, buliah diminum aia putiah saketek. Banyak-banyak nak, kalau banyak bana tu kanyang awak, ndak lamak makan mi instan ko doh lai. Dan setelah itu, ado babarapo hal yang indak buliah awak konsumsi setelah mengonsumsi mi instan ko. Nan partamo, minum nan dingin-dingin, baiak itu aia dingin. Eh, kacau tu, ah? Kacau nan dingin, eh. Ah. Nan tu kacau. Nan di awak ko? Ya, nah, dah. Pokoknyo dah dingin-dingin udah, aia dingin, teh es, kopi es, jus. Tak buliah doh, sudah mengonsumsi mi ko, apolai sadang angek-angek ko nak. Kutiko makanan angek-angek masuak ka paruik, langsuang awak minum nan dingin, takajuik badan dek e gitu. Bisa-bisa awak mandadak demam gitu, atau maraso ndak lamak badan gitu kan. Sabananyo tergantung fisik. Nan kaduo, indak buliah mengonsumsi coklat. Ah, baa ko sampai indak buliah kito mengonsumsi coklat setelah makan mi instan? Karano ado senyawa coklat samo senyawa dalam mi instan. Kalau seandainyo bergabung dalam lambuang ko, menghasilkan senyawa dalam bentuk racun gitu. Jadi keracunan awak adonyo kalau setelah makan mi instan awak makan coklat. Satahu ambo, yo, sapanjang sapangatahuan ambo, yo, sangantunyo, yo. Jadi, untuak dunsanak ambo di mano pun barado, baiak itu nan kini ko sadang mengonsumsi mi instan ko, yo, kana-kana lah tu. Setelah makan mi instan ko, jan dicampua samo nan lain. Sakurang-kurangnyo diangahan paruik ko agak sajam dulu. Baru kok ka mengonsumsi coklat awak lai, atau ka makan makanan nan lain. Oke, dunsanak, semoga bermanfaat. Salah dan khilaf ambo minta maaf yang sebesar-besarnyo. Ketek indak disabuik namo, gadang indak disabuik gala, salingkuang adaik kasadonyo. Mohon maaf bana ambo. Basobok baliak ambo samo ambo di channel, di konten ambo nan barikuiknyo, di channel Ibrahim Jambak Basati. Oke, dunsanak. Dunsanak bisa mancaliak subscriber ambo kini ko lah 909 sekian. Jadi mudah-mudahan dari hari ke hari nyo batambah taruih gitu. Doa sajolah. Dukung ambo dengan cara subscribe, like, and share gitu. Sehingga ambo bersamo kru-kru, rekan-rekan ambo bersemangat untuk mambuek konten-konten yang mudah-mudahan bermanfaat untuk awak basamo, terutama untuk diri ambo sendiri, ya. Salah dan khilaf ambo mohon maaf. Basabok awak baliak di lain wakatu. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Apa amal kena?